Selamünaleyküm arkadaşlar. Vadi kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir define keşfiyle bugünümüze başlıyoruz arkadaşlar. Güzel bir noktaya geldik. Bugün arazideyiz ve bugün tek başımayız arkadaşlar. Tek başıma geldim. Küçük Vadi ile birlikte bugün gelmek nasip olmadı. Çünkü Küçük Vadi'yi bugün dersler biraz yoğunlaştığı için getirme olanağı olmadı. Gelmiş olduğumuz bölgede harika bir keşfe yine imza atacağız arkadaşlar. Güzel bir noktadayım. Harika bir işaret yakaladım. Şimdi sizinle bu işareti paylaşacağım ama doğayı şöyle sizinle güzelce bir görmek istiyorum. Harika bir doğa, harika bir fizyolojik yapıya sahip bir noktadayım ve gerçekten harika işaretler yakaladık arkadaşlar. Güzel bir noktadayız. Daha önce gelmiş olduğumuz bir noktada, tarihi olarak zengin bir noktadayız. Evet, tarihi gerçekten çok zengin medeniyetlerin ev sahipliği yapmış olduğu harika bir nokta buralar, bu bölge. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen kameramı çeviriyorum. Fazla da lafı uzatmadan size önce kayalarımızın fizyolojik yapısını göstermek istiyorum. Harika bir nokta yakaladık diyebiliriz. Şimdi kayalıklarımız bu şekilde. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım. Çünkü burada benim ilgimi çeken kasa kapakları var. Şu yosun tutmuş kayalıkların olduğu noktada. Bakın 1, 2, 3 ve 4. 4 tane kasa kapağı var. Şurada sıkıştırılma bir sistem var. Çok da alenen belli oluyor zaten. Evet. Şurada bir yarık olan kısım var. Altta yine kasa kapağı şeklinde bir kabartma var. Burada yine sıkıştırılma bir taş var. Yosun tuttuğu için çok da belli olmuyor ama şöyle göstereyim. Bakın. Şu taş sıkıştırılmış. Evet, şöyle aşağı doğru bakmak icap ederse aşağı doğru da oksitlenmeler var. Şimdi arkadaşlar buralardan sinyal almadık. Sadece fiziki yapısını göstermek için gösteriyorum. Kayalıklardaki işaretleri. Hemen geliyoruz. Şu noktada, bu noktadaki kayaların da yapıları gerçekten harikulade ve güzel. Şurada gizli bir oymamız var arkadaşlar. Bakın yaklaşıyorum. Hemen oymayı görelim. Bakın arkadaşlar, buradaki gizli oyma şöyle aşağı doğru gidiyor. Şurada bir kabartması var. Şurada bir köprücüğü var bakın arkadaşlar. Oyma aşağı doğru gidiyor. Ve burada bir sinyal kaptık. Evet. Kayamızda şu şekilde bir yapıya sahip. Evet, şurada aşağı doğru giden yine iki kayanın birleşmiş olduğu yerler var. Bakın. Kamerayı aşağı doğru salacağım. Bakalım ne kadar gidecek. Hep beraber görelim. Halen gidiyor. Gidiyor. Bayağı gidiyor arkadaşlar. Evet. Şöyle hatta kameramızı çevirelim. Benden ne kadar uzaklaştığını da görebilirsiniz. Bakın. Merhaba. Hello. Evet arkadaşlar, kamera şu an baya aşağı gidiyor. Ve ben de aynen böyle o deliğe bakıyorum. Kameramızı çevirelim. Şimdi arkadaşlar gizli oymamızı gördünüz. Yanında kabartması var. Evet. Tekrar gösteriyorum. Gizli oyma arkadaşlar. Hemen ön tarafa geçeceğim. Sinyal almış olduğumuz noktaya. Şöyle yavaş hareket etmek istiyorum. Çok da hızlı hareket etmek doğru değil. Çünkü gözden kaçırdığımız noktalar oluyor. Kayanın, gizli oyma olan kayanın karşısındaki yapı arkadaşlar. Ben bu kayayı oturmuş dinlenen bir deveye benzettim. Şu büyük kayayı. Evet, sizin de fikirlerinizi almak istiyorum. Gizli oyma bu kayamızın hemen arka tarafında. Evet. Sinyal aldığımız noktada burası arkadaşlar. Bu bölge. Alan taramamızla sinyal aldık.
Şimdi o sinyali ne yapacağız? Yenileyeceğiz. Bakalım diğer cihazlarımızda nasıl bir tepkime verecek? Hep beraber görelim. Ben biraz elle gözle yokladım. Sizde şöyle göstermek istiyorum. İki kayanın arasında yine bir boşluk oluşmuş. Sanki bir eşkıya yatağı gibi. Evet, kayamız da gerçekten alt taraftan bakarsanız pürüzsüz bir yapıya sahip. Şurada bir kabartmamız var. İlginç olan da arkadaşlar, şurada bir V işaretimiz var. Fark ederseniz, evet. V işaretimizin anlamı neydi arkadaşlar? Definede V işaretinin anlamı neydi? Kısa ve açık, net bir şekilde bahsetmem gerekirse, şimdi V işaretinin vermiş olduğu iki ayağın açısına göre, açılımına göre, şöyle elle göstereyim. Şu açılımına göre arkadaşlar, yani şu noktalarda, bu aralarda define olma ihtimali çok yüksek. Bak şöyle V işaret edersek, aralarda açılan yerlerin define olma ihtimali çok yüksek. Şurada göstereyim şöyle. Mesela şunu V olarak düşünün. Evet. Şu bir V. Şu açılarda arkadaşlar, gittiği yöne doğru şu aradaki boşluk var ya, o boşlukta malzeme olma ihtimali yüksek ve sivri olan kısmında, uç noktasında define olma ihtimali yüksek. V işaretin anlamı. Şimdi burada bir V işaretimiz var. Evet. Aşağıdan bir araç geçiyor. Araç geçtikten sonra devam edeceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle aşağıdan sesi de duyuyorsunuz. Çok fazla insanla karşılaşmamak lazım doğada. Çünkü tehlike saçabiliyorlar. Evet, traktörümüz geçti. Büyük ihtimalle yakınlardaki bir köyden. Şimdi buradan bir sinyal aldık. Sinyalimi yenileyeceğim arkadaşlar. Alan taramamızı alarak. Evet, cihazlarımız hazır kıta bekliyor. Burada K37'miz arama moduna bekledik. GR4 arkadaşlar. Ve alan tarama model 16. Şöyle göstereyim. Şimdi şurada alan taramamızı bir aktif edeceğiz ama tabii şeyini değiştirelim. Şöyle bir oksit modunu alalım arkadaşlar. Evet. Şu an neredeyiz? Oksit modundayız. Evet, oksit modundayız. Oksit modunda alan taramamızı aktif edelim, bakalım nasıl bir güzellikle karşılaşacağız, hep beraber görelim. Kaldırdık arkadaşlar alan taramamızı. Evet, alan taramamız frekans kontrolü yaptı. Şimdi ne yapacak? Evet. Bir saniye arkadaşlar, şu kamerayı kafa kısmına bir alayım. Şöyle bir. Evet, şimdi bunu başımıza sabitleyelim. Cihazlarla bakarken daha rahat bir. Evet arkadaşlar, oksit modundayız. Oksit modunda tekrar aktif edeceğim. Şimdi şu deve şeklinde, dinlenmiş deve şeklinde olan kayanın alt kısmında bir sinyal aldık. Şimdi tekrar o sinyalimizi kontrol edeceğiz arkadaşlar. Oksit modundayız. Evet, alan taramamız şöyle frekans kovalıyor. Kovaladı. Ters yönde döndü. Bakalım hangi noktada frekansı yakalayacak. Evet arkadaşlar. Tam uç noktaya doğru giden bir noktada frekansımızı yakaladı. Şimdi yaklaşıyorum. Bakın burada frekans başlıyor. Sinyal başlıyor. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Yere sabitliyorum ama anten çarptı. Yine sinyal almaya başladı. Evet.
alan taramamız oksit modunda buradan sinyal aldı. Altın moduna çektim. Tekrar aktif ediyorum. Bakın. Altın modunda da sinyali aldı arkadaşlar. Harika. Süper. Hemen ne yapıyoruz? Bir de boşluk moduna bakıyoruz. Şöyle boşluk modunu göstereyim. Boşluk modunda kaldırdım. Sinyal çok fazla yok arkadaşlar. Boşluk var ama aman bir boşluk yok. Görüyorsunuz. Hemen ne yapıyoruz? Alan taramamızı kenara koyuyoruz arkadaşlar. Emniyetli bir noktaya. Şöyle. Hemen dedektörümüzü alıyoruz. Dedektörümüzde önce ne yapıyoruz? Açtık dedektörümüzü. Şöyle bir zemin ayarı yapalım arkadaşlar. Daha önce gelmiş olduğumuz nokta bir bölge burası ama yine de bir zemin ayarı yapmak istiyorum. Bakalım güncelleyecek mi kendini zemin ayarında? Hep beraber görelim. Onay tuşu, zemin ayarı. Hadi bakalım. Evet. Zemin ayarımız tamam arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Zemin ayarı tamam. Onay tuşuna bastık. Şöyle burayı tarayarak bir çıkalım bakalım. Normal bütün materyalleri arayan seçenekte. Bakın arkadaşlar, alan taramanın sinyal almış olduğu nokta. Yüzde kaçlık sinyal alıyor? %45'lik bir sinyal alıyor. Hemen ayrıma geçiyorum. Ayrımda %60 değerli diyor. Görüyorsunuz. Evet, ayrım da aldı. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Otomatik aramaya geçiyoruz. Bakın. Değerli ve %90. Otomatik aramanın özelliği neydi? Otomatik aramanın özelliği şu arkadaşlar. Ayrım yaparak sadece değerliye sinyal veriyor. Mesela bir demir parçasına veya başka bir şeye sinyal vermiyor. Ayırıyor yani. Demiri ve değerli olan şeyleri ayırıyor. O yüzden otomatikte de bakın %90'a kadar net bir şekilde sinyal verdi. Evet. Bunu da bekleme modumuza aldık. Hemen kenara koyuyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? GR4'ümüzü şöyle bir aktif edelim önce bir. Grontec GR4 arkadaşlar. 3D zemin tarama, canlı tarama, pinpointer. Önce bir pinpointer'de bakalım arkadaşlar. Bakalım pinpointer'de nasıl bir tepkime verecek. Hep beraber görelim. Şöyle onay tuşumuza bastık. Bakın arkadaşlar, %87'ye kadar sinyal almış olduğumuz, hatta %88'e kadar sinyal almış olduğumuz noktada ne yaptı? Kırmızıya bir değer verdi. Görüyorsunuz. Şöyle uzaklaştırıyorum. Bakın. Sinyal aldığımız noktanın uzaklarında tutuyorum. Herhangi bir sinyal yok. Yaklaştırıyoruz. %88. %88'e kadar çıktı. %90'ı görür mü? Görmedi. Evet. Şimdi canlı tarama, 3D tarama diyoruz. 3D taramayı telefonda görmek istiyorum. Şöyle açalım arkadaşlar telefonda. Evet. GR portal. Evet. Şu an bağlandı. %3D tarama dedik. 4'e 4 yapacağım burayı ben. Başlat. Şöyle telefonumuzu nereye koyalım? Şu noktaya koyalım. Bakalım 4'e 4'te nasıl bir tepkime verecek. 1. Cihazımızın sesini açalım. 2 3 4. Yana geçtim. 1 2 3 4. Hemen yana geçtim. 1
2, 3, 4. Hemen yana geçtim. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, pinpointer modunda ve 3D tarama modunda harika bir sinyal ve işaret verdi. Tamamlandı dedik. Tamamlandığı şöyle basıyoruz. Kaydet. Kaydettik. Bastık arkadaşlar. Dosyalarımıza bakıyoruz. Bakın şurada bir boşluk var. Arka tarafta şu şeyin olduğu kısımda arkadaşlar, kayanın alt kısmına doğru bir boşluk var. Su birikintisi olma ihtimali yüksek. Şurada da neyimiz var? Bir kırmızılığımız var. Yani yer altında gömülü değerli bir malzememiz var. Bayağı da aşağıda. 3D diyorum. Bakın 3D şekli şöyle vermiş arkadaşlar. 3D hem kare olarak hem de grafiksel olarak vermiş. Şurada rakamlar var. Ne demiş? 1504, 1796, 2989 rakamlarını vermiş. Kontur haritasına bakıyoruz. Şöyle açıyorum. Evet. Kırmızılığa bayağı yoğun 2900 vermiş. Normali 2800 arkadaşlar. 2900'e kadar vermiş. Evet. Şöyle bakıyoruz. Şu mavi olan kısım su birikintisinin olduğu katman. Şuralarda toprak, zemin ve şu kırmızı olan kısımda gömül olan yer arkadaşlar, büyük ihtimalle. Evet. GR4'ümüzde harika bir grafik ve pinpointer özelliği verdi bize. Cihazlarımızı şöyle emniyetli bir noktaya alıyoruz. Şimdi eldivenlerimizi giyip şöyle takımımızı, taklavatımızı, yakınımızı alıyoruz. Orada bize ne lazım olabilir? Hepsi yanımızda bulunsun. Eldivenimiz. Evet, şeyimiz nerede? El pointerimiz nerede? El pointerimiz burada. Şimdi şöyle. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi kameramızı şeye sabitleyelim. Bir yere sabitleyelim. Bizim çalıştığımızı net bir şekilde oradan bize aktarsın veya biz çalışırken bizi çeksin. Nasıl bir yol izlesek? Şimdi şuradaki güzelliği de iyice size yakından göstermek istiyorum. Görün ve bana yorumlarınızı söyleyin arkadaşlar. Acaba kafamızda takılı kalsa da o şekilde mi çalışsak? Biraz kafamızda takılı kalsın. Biraz da size en iyi görüntü vermenin yollarına bakıyorum. Şöyle eldivenimizi giyeriz, olmazsa şurayı bir temizleyelim. Daha sonra olmazsa şey yaparız. Size daha güzel define işaretlerini göstermek için belki de şurada selfie çubuğuna tekrar takabiliriz. Şöyle güzel bir önce sinyal almış olduğumuz noktayı bir temizleyelim arkadaşlar. Evet. Şu kayamızla şu kayamızın olduğu açının tam ortasında güzel bir sinyal aldık. Şu an gizli oymamızın uç noktası da bu tarafı gösteriyor arkadaşlar, yön olarak. Burası da bak, buradaki V işaretinin sivri olan kısmının hemen alt kısmında, burada şuradaki V işareti görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen alt kısmında güzel bir sinyal kaptık. Bakalım burada nasıl bir güzellikle karşılaşacağız. Evet. Toprak bayağı oksitli. Şöyle göstereyim size. Pointerimle de tekrar bakacağım. Ayağımızın altını bir temizleyelim. Şimdi
Şöyle bakıyorum. Aça inelim bakalım arkadaşlar. Şurada ana bir kaya var. Ana kayamızın dibinde toprak bir alan var. Şöyle göstereyim. Evet. Pointerimiz nerede? Şu kaya hareket eder mi acaba? Evet. Ben de öyle düşünmüştüm. Hareket edeceğe benziyor. Evet, elle koyulmuş arkadaşlar bu. Şimdi bunu kaldırmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Daha geniş çaplı net görebilmek için taş kırıldı vallahi. Şurada horasan var bakın. Yakınlaştırıyorum. Şurada horasan var arkadaşlar. Horasan dökülmüş. Çekiş nerede? Bakın. Bu horasan harcı arkadaşlar. Buraya horasan dökülmüş. Büyük ihtimalle horasanı dökmüşler. Kayayı üzerine kapatmışlar. Yani buradaki işaret boş bir işaret değil arkadaşlar. Onu size tekrar söyleyeyim. Şöyle toprağımızı yavaş yavaş temizliye kontrol ede bir inelim bakalım. Şurada horasan devam ediyor büyük ihtimalle bakın. Bakın evet. Şu noktada devam ediyor. Zemin gitgide yumuşaklaşıyor. Onu size söyleyeyim.
Şurada bir tane daha Horasan tarzı bir şey var bak. Şurada gene Horasan harcıyla yapılmış bir katman daha var. Evet. Biraz mola verelim arkadaşlar. Etrafta kimse var mı? Etrafta kimsecikler gözükmüyor. Evet. Şu kameramızı bir düzeltelim. Evet, şöyle. Hem mola vermiş olduk, hem de etrafı kolaçan etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi Horasan harcının olduğu nokta şurası. Bakın arkadaşlar, şurası Horasan harcının dökülü olduğu yer, zaten belli. Oradan ilerlemeye çalışacağım. Bakalım nerede sinyal alacağız. Şurada bir kök çıktı. Parçayı kopardık. O da büyük ihtimalle Horasan. Bakın arkadaşlar, parçalanıyor. Horasanlar parçalanıyor. Yavaş yavaş kasa belirgin olmaya başladı. Şöyle köke zarar vermeden bakalım hangi noktada sinyal alacağız. Bayağı da açtık. Bakın burası komple Horasan. Oo, işte bu. Evet. Evet arkadaşlar. Şu noktadan sinyal aldık. Bayağı yakından ötüyor. Oo, vallahi delirdi. Şurada bir şey var. Evet. Oo, bir şeyler daha var. Evet, açalım bakalım. Oo! Oo! Aslanım benim be. Paralara bak. Oo! Evet. Evet arkadaşlar. Bir, 2, 3. 3 adet para. Şöyle. Var mı başka bir şey? O bir adet daha. 4. Bir adet daha. 5. Son kez dedektörümle bakacağım arkadaşlar.
Evet. Şöyle bir çıkan malzemelere bir bakalım. 2 4 5 adet para. Başka neyimiz var? Pointer ötmüyor. Dedektörümle bir daha bakacağım. Şu etrafını bir çekelim. Şöyle dedektörümüzü bir açalım. Evet. Aşağı doğru indiriyoruz. Var mı bir şey? Baktım arkadaşlar, bakın. Herhangi bir tepkime yok. Cihazımızı koyalım şuraya. Evet. 1 2 3 4 5 adet para arkadaşlar. Büyük ihtimalle Roma dönemine ait para. Şöyle göstereyim. Evet, büyük ihtimalle Roma dönemine ait. Ve bir tane Meryem Ana arkadaşlar. V işaretimizin sivri olan kısmının hemen alt tarafında 5 adet Roma parası ve 1 adet Meryem Ana gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Oksitlenmiş, paslanmış. Büyük ihtimalle bronz gibi duruyor. Eskiden zaten bronz ağırlıklı bu şekilde küçük kilise şeyleri yapıyorlarmış arkadaşlar. İnançlarına göre heykelleri yapıyorlarmış. Büyük ihtimalle bu da bir kilise objesi gibi duruyor. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Ve bunlar da Roma mı, Bizans mı, hep beraber yakından şöyle bir bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, Bizans heykeli var. Bizans kralına ait para gibi duruyor. Şöyle yakından göstereyim. Evet, bu da Bizans kralına benziyor. Şöyle göstereyim. Paralar da bayağı oksitlenmiş. Aynen Bizans heykeli. Evet, Bizans heykeli. Arkasında atlı süvari var yine. Evet, bu da aynısı arkadaşlar. Bizans heykeli ve arkasında atlı süvari var. Şöyle. Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi takipte kalın. Define Vadisi kanalı olarak sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.